Sivule uJohn chapter 8 verse number 36. What a wonderful day we had on Friday, and then ikakhulukazi worship team nabantu abasha abathile bebakhona laphana, and then oNosihle nabo babonile. It was a blessing, and onomusikhakhane ngizwile ukuthi bebekhona, bekugcwele-ke singakwazi nokubonana kahle, kodwa ngizwile ukuthi bebekhona uma uMsikhakhane ezuka leyingxenye yenkonzo ye-worship that was going on laphana e-Bread of Life on Friday night. And what a wonderful service. Mageba, angikubonanga, bengithi ngizokubona nje lapha. Bathe ngiyaqalaza iqalaza indlu yonke. Akabonga uJesu. And now bazana u-chapter 8 of John, verse number 36. The Bible says, "If the Son therefore shall make you free, you shall be free indeed." Ngakho-ke uma indodana inikhulula, niyakuba ngabakhululekile impela. Ngiyabonga mama. Ngiyacela sibambe amehlo bazana as we bless the word. Father, we thank you, we bless your name. Izwi lakho liyaphila, liyakwenza okungekho kube khona. Izwi lakho Simakade liyamqinisa nokwedwa naxega. Izwi lakho Simakade liyamphakamisa nobe sedangele. Izwi lakho Thixo namandla liyaphilisa nezifo emzimbeni, liyikhambi. Izwi lakho liyadiliza even amajoko eminyaka. Izwi lakho Simakade liyaqaqa namajoko ebelisibophile. Amafinde eminyaka bebophile impilo zethu ngezwi lakho siyaqaqeka ngalo. Father God, abanye Simakade bebezwi labesindelwa in their lives. Izwi lakho linamandla okubakhulula nokubaphulukisa. Izwi lakho impela liyakhulula impela. Ngegama likaJesu, Lord, we thank you. Amen. Hallelujah. So now bazalwane, ngivumeleni mhlawumbe ngifunde also uRevelation chapter 4 verse 7. Khona into engifuna ukuthi ngiyibeke as a background before siqhubeka. Revelation chapter 4 verse 7. IBhayibheli lithi, "And the first beast was like a lion, the second beast like a calf, and the third beast had face as a man, and the fourth beast was like a flying eagle." Ngicela mama. Isidalwa sokuqala sasifana nengonyama, nesidalwa sesibili sasifana nethole, nesidalwa sesithathu sasinobuso obunjengobomuntu, nesidalwa sesine sasifana nokhozi olundizayo. Ngiyabonga mama. Amen. Asizukuhlala lapho and then, but ngifuna ukwenza reference where as I'm doing in background kafushane yalento esikhuluma ngayo. On Wednesday kwi Bible study sikhulume about iqiniso, ngikhumbula bazalwane. And then ukuthi kukhona laba bathi truth is relative. And then mabathi truth is relative is the view of the world la khona lithi izwe, and then nawe lokho okholelwa khona kuyiqiniso lakho, and then angikuphikisi, nami engikholelwa khona kuyiqiniso lami, and then that is to oppose the foundational and then the truth of the Bible elithi iBhayibheli iqiniso is absolute. The consistency of the scriptures from Genesis to Revelation is vezela ukuthi iqiniso, it's an absolute thing, and iqiniso uKristu uqobo, and iqiniso, it's everything that proceed from God. Manibonga manenkosi. So now we cannot rely on the ideologies asemhlabeni ukudlula what the Bible have set as a standard ukuthi iqiniso yini. And then sishilo ukuthi yonke into ekhona emhlabeni, thina njengabazalwane uma siyivaluisha noma sifuna ukuyitesta ubuqiniso bayo, siyitesta ngani bazalwane? Ngezwi likaNkulunkulu. Ayikho into kithina that become our reality uma ngabe izwi liphikisana nayo. It cannot be accepted as truth of our reality if the word of God says the other thing. Mabonga bankosi. So now we went on, ngafika la emphasize khona the thing ukuthi if I can push you enough to be the people who loves or who pursue iqiniso more than anything, we won't be going around trying ukukuvimba ukuthi uqaphele ukuthi ku wrong nokuthi ku wrong, because once you become more of the lover of the truth, it will be easy to discern even the false doctrine and false things. Mabonga manenkosi. Once wawumthandi weqiniso ngokupheleleyo. Kuzokwenza lokho ukuthi kube lula ukubona isandla sesitha noma sithi siyangenelela in your life, because wazi iqiniso kakhulu in a way that it's easy to notice an evil spirit or to notice a phony spirit or a lying spirit that is coming and creeping over your life. Amen. Makabongwe uJesu. We cannot teach you much of ukuthi uSathane unje, uSathane unje, uSathane unje. We will be wasting our time because akumele sikufundise ukuthi uSathane unjani. But kumele sikufundise ngoJesu ukuthi unjani. Once wazi uJesu enough, uSathane noma ungakazi umbone, kodwa kuyoba lula ukumbona uSathane mayeqhamuka because wazi ubani, bazalwane. Kanjalo even nokukhanya, uma ngabe wazi ukukhanya enough, akekho ozokutshela ukuthi sewumnyama lokho obuqhamukayo. You will just know makudisappearisha ukukhanya, wazi ukuthi ngijwayele ukukhanya, now this is darkness. Nikhona, abancane? Jama makhelwane, let's engage your mind in this teaching. Yeah, we need your mind in here. Ungayishiya esikoleni, and then abanye bathanda ukuyisebenzisa ingqondo ngoba besesikoleni kuphela, ukuthi hayi, sesikoleni noma emsebenzini or in what I do technically, but uma befika esontweni, hayi, relax esontweni, ingqondo noma njengoba engejanga. It's a spiritual thing, it's a spiritual thing, but it must be foundational by cultivating your mind with the truth of the word. Malibonga balenkosi. I used to say, bazalwane, if ukuthi uNkulunkulu wethu uyasaba uma ngabe simbuza imibuzo, mina mangifunda iBhayibheli ngiba nemibuzo. I question the Bible, I question the Bible, I question God. Why ngenze njalo is because I want answers from the very Bible. And then ungasabi ukubuza lemibuzo enzima eBhayibhelini noma kuNkulunkulu, because leyo mibuzo iyona ekwenza ugcile enkosini, ungabi umuntu owaverishayo uma uthole izimpendulo zayo yonke imibuzo nayo ngalento esiyikholelayo, okuyizwi laNkulunkulu. Malibonga Nkosi. Kuyoba lula ukuthola ama-answers amanye nama-ideas amanye enza sense simply because you've got loopholes in your belief that you haven't questioned enough until you find answers from the word, ukuze into yakho ibalance, ume ube strong, uthi qini. Nikhona, bazalwane? Kulula ukuhlangana nomzalwane esasikhonza naye, umzalwane esihlangana naye eseyisangoma kusasa. Why? Because ubesihamba naye, kodwa kube nemibuzo ubengakaze ayibuza waphenduleka yona by izwi, benama loopholes. So uSathane uyathanda ukusebenzisa lawo ma loopholes of lack of things that are left hanging unanswered, enikeze impendulo ukuthi kahle kahle kungamanga lokho enikukholelwa nawo amaqiniso empilo. Nikhona, abancane? So mawufunda iBhayibheli, make sure ukuthi you approach it, you engage your mind, you engage your thinking, you engage your questioning to the Bible. IBhayibheli lineyimpendulo zako konke. And then bengisathi, bazalwane, mina nginakho ukuthi angimethembi uNkulunkulu osaba imibuzo yami. Yeah, bazalwane, if umama uSikhosi omdala, ngizokhonza uNkulunkulu engakwazi ukumbuza imibuzo enzima ekwazi ukuyiphendula, angimethembi uNkulunkulu bakhe. Likhona ibandla kaJesu? But when we speak of God, we speak of the omniscience God, all-knowing God. Okusho ukuthi mangiza kuyena, ayikho into emsurprise engambuza nje, "Oh, wambuza into enje lo mntwana, wenzani la?" The all-knowing God have all answers. And onke lama answers uvele refer back to the scripture. Amen. Hallelujah. Likhona ibandla kaJesu? Ngiyathemba ukuthi siyalandelana, bazalwane. So now we are speaking about the truth. The more you pursue the truth of which is the word of the Lord, and then it is the more ubhobokela kwi-realm lakhona ungeke into yakho yokukholwa iphikiseke. Ila khona noma kuthiwa usucele kangakanani, izinto zangenzeka, kodwa ayikho into ezokujikisa kumkhonzela uNkulunkulu, because you are complete in knowing the truth more than in knowing anything else. I pursue truth. Amen. I pursue truth. Now you must be the lovers of truth. Iqiniso kulesikhathi esiphila kusona, uma ungenalo futhi ungalazi, ungekho aware ngeqiniso, uzoduka kalula because ziningi inkololoze ney'mfundiso zelangaphandle and bakude ukuyifundisa ngobukhulu nangobuhlakani. They are very eloquent in teaching and displaying their subject matter. Amen. If wena eyakho into ungayiqondisile, ungakayi-understandi, uyothuka kalula ngoba awunawo ama-grounds enough of truth of what you are believing in. Haleluya. Ngifuna, bazalwane, ukuthi sibe captivated bese siyagcina ingakho lithi iBhayibheli and then njengoba senamamukelile uKristu, hambani njani? Nikuye, bese nenze njani? Nigxilile kuye. It's because wayazi wathi kancane sa wayazi uJesu ukuthi there are times that are coming la khona kuzoba nezivunguvungu that are opposing your pinnacles of faith. If your pinnacles of faith are not built in Christ and agxila kuKristu enough, you will be moving with every wind that is showing up. Amen. Yeah, ingakho kunomzana namhlanje uyakholelwa kuJesu, ninini ukholelwa nasemithini, ninini uzokholelwa nabathakathi, ninini ukholelwa nakuphi kuphi, because akakaze agxila kuJesu in a way that noma sekufika ama-storms of life, Amen. kodwa uthi noma eshaya ama-storms akasuki ngenxa yezimpande. Amen. Kwesinye isikhathi noma engatheli, kuney'khathi lapho khona umuthi womkhiwane ungatheli khona, amaqabunga onke wohloke, kodwa kusho ukuthi iy'mpande zawo zijulile. And then ukuthi uyawohloka kusho ukuthi usufile. As long as iy'mpande are still connected, wait for the seasons. Hallelujah. As a believer, you will go through seasons that will test ukuthi ugcine kanjani kulento kaKristu. How far, how deepened have you deepened yourself in Christ? Ngingangathela kule season, kodwa angisusi impande zami kuKristu. Amen. Gxilile. Hallelujah. Umuthi omkhona ungangakhahlela, ungangathela ithelo, kodwa izwi lakhe lona lisoze laphelelwa amandla. Amen. Haleluya. Ngiyamethemba. Yilento ukuthi ngimethemba noma izimo zingishayile, kodwa ngiyamethemba uKristu. Because ngiyalazi iqiniso lakhe li above ama situations. Amen. Li above izimo ebhekene iqiniso lezwi yilo lingiphilisayo ukudlula izinto ezi-material. Haleluya. Amen. Ingakho masikhuluma ngokuthi noma ungadlula kuphi, but you will bounce back, but abantu aba-bounce back abantu ompande zabo zigxilile kuKristu, zigxile eqinisweni. They always bounce back. Amen. Yangenzi ngisho umayela lento, bangcwele. Ngikhuluma sona so now, but I was trying ngidlalela indaba yeqiniso. La sifunda khona, sifunda uJohn. UJohn, bazalwane, is one of these books esiwabiza ngokuthi iphathi yalama books esiwabiza nge ini synoptic gospels. Igama i-synoptic lisho izinto ezinokufana, ama similarities, kuma ama similarities. Okusho ukuthi lezi ncwadi eziwu4, uMark, uMatthew, uLuke bese ba uJohn, bathi mabekhuluma in their writings kukhona ukufana okukhona. Because, bazalwane, that's why bese groupwa together as the books of similarities. Isitori sifika kuMark, somehow uyasithola kuMatthew, and then isitori futhi sifika kuMatthew, somehow uyasithola kuMark, kuLuke, and then but when it come to the book of John, uJohn yena kulama synoptic gospel uthi akahluke because i-case yakhe uyayi-elevate a little bit, ikakhulukazi uyenza ibe more deep, ibe more spiritual and ibe more relevant to every generation. Amen. So khombisa some few things and then okay, mhlawumbe mangaveza ukuthi okokuqala uMark, la sifunda khona, ngisho khona sifunda Revelations khona, sifunda khona Revelations ne Amen. chapter 1 4 verse 7, lapho ngifuna ukuyolanda izimpawu zama animals akhulunywa ama Revelations. Angizukungena kona ukuthi achazani nani nani, but ngifuna ukulanda lezo impawu lezo yizona esiyisebenzisa, noma lawo ma animals iwona esiwasebenzisa in comparison noma in comparison of the books of the synoptic gospels. Amen. Asho sile ukuthi laphana kukhona kuthiwa and then eyama beast yayinekhanda, ikhanda lawo kungathi ubuso bayo ngathi obomuntu. Amen. Bonini lento yokuthi engathi obomuntu, leso silwane leso sisifanisa nencwadi kaMark. Why uMark? Because uMark ila khona eveza uJesu as a son of man, as a humble servant. Nikhona, bazalwane? Ababhala bazobhala ukuthi uMark and then ucompare nalesi silwane esilapha ama-Revelations, sibhala ama-Revelations ekuthiwa it was a face of a man. And then ebese kunama-faces awu-four, isihlalo esisodwa kodwa sinama-faces awu-four. So now the other one, it was like a face of a lion. That's the book of Matthew. Sicompare leyo ncwadi, lobo buso lobo nencwadi kaMark. Ama-characters lawo athathelwa kulezo yilwane, ukuthi ama-characters wawo aresemblisha lokhu in these four gospels. Amen. And then ngithi uMark yena uthatha the image ye-lion. Why image ye-lion? Is because uJesu in the book of Matthew, ngikhuluma ngo-Matthew mina, Matthew lion. But in the book of Matthew, uJesu uvezwa kakhulu as a king. Amen. And kuvezwa kakhulu his kingdom, the kingdom of Jesus, ubukhosi bakhe. Asho siyazi ukuthi i-lion is the king of the jungle. Amen. Ikhona, bazalwane? Amen. Yeah, yaziwana nabancane leyo. So now uMatthew ke uveza leyo image kaJesu as a lion, as a king, and then bese uLuke umveza as a bull. And then amanye ama-version athi aveza ukuthi lapha ku Revelation chapter 4 verse 7 aveza ukuthi and then it's a calf. Imveza as a bull. And then njalo mawubona inkunzi noma inkomo noma a calf, and then somehow in the Old Testament yayisetshenziswa for uba yini? Umhlatshelo. So now uLuke ke uveza uJesu as a sacrifice. Amen. Ikona, bazalwane? Amen. Ngike ngachaza la ekhaya kaningi ningi ukuthi lama four gospels uma ekhuluma barekhoda into abayibonayo nabayizwayo. Amen. Kodwa in the scene abafike kuyo, ngokufana nabantu abafike in the scene, kube ne-accident, kuzoza iphoyisa, ubaba uSikhosana, kuze ubaba uSikhosana beqhamuke laphana awunesi, bese kuqhamuka iloya. Bonke labantu bawu-three mabeqhamuka in the same scene, the same event eyenzekile, abazukurekhoda ngokufana nabo bebona into efanayo. Amen. Because yonke into abayibonayo abayibuki as it is, but bayibuka as they are. Ama-lenses of who you are the ones adetermine into ozoyirekhoda phakathi noma ikhona. Ngithe let's engage our mind in this subject. And then I said noma Mkhumalo is a social worker. And then so kunesimo masithumela bona ukuthi bayosibhekela, besibuyele ne-report bangakophisani, bazobuya nama-report angafani. Amen. Because uma uSikhosana njengephoyisa, into ozofika ibheke, ubheka icala yena, bheka ufuna isigebengu, ufuna ogangile, ufuna omoshile. So uzorekhoda in accordance of the essence yakhe necharacter yakhe yokuba iphoyisa in his profession. Amen. Because izinto awuyiboni as they are, but you see them as you, yeah. Mawubuka into uyibuka njengoba unjalo, uyiveza wena ukuthi unjani. Amen. Yeah, ngenkathi ususichaza ukuthi lento injani. That's why uma singeza umuntu ohlebayo sonke la, indlela esomjaja ngayo is not going to be the same. Amen. So mjaja ngendlela thina esiyiyo kubantu abahlebayo. Omunye kungenzeka vele iqhube le ndaba ekhulunywa yilona, wawuthi nayo inhlebi le, you see. Omunye kungenzeka ebe nomusa, ethi, "Hawu bakithi, usakhula." Amen. Ubona ukuthi ugcwele umusa lo. We don't look at things, we don't judge things as they are, but we judge things as we are. We look them through our lenses of who we are. Hey, Nkosi. Njalo uma ubheka into and then before yona kuba ama-lenses wakho ayibukayo, and then bese uzoyijaja, uconclude ngokwama-lenses okuthi wena ubani. Amen. Haleluya! Ikhona bana kaJesu? So now and then uma kufikwa lapha kwiscene, uma uSikhosana akazubheka isigebengu, akanandaba nezigebengu, kodwa unendaba nabalimele. Ndikhona bangibona ukuthi what can we do njengenesi ukuthi and then akaphuthunyiswe, akaresuscitatwe, akenziweni. Akavalwe masinyane, uyableeda, and then sekumele senze one or two, because yena into ayicabangayo masinyane ukuphila komphefumulo. Ubaba uSikhosana ukalazi ukuthi ubani isigebengu kuyo yonke le. Amen. So ama-records anjani? Awafani, even though beshadile, basuke ekhayeni lodwa, kodwa mase bebheka izinto abayibheki ngehle elifanayo. It's based on the lenses of who they are. Amen. Awunikho labangcwele, uma Mkhumalo naye to the same scene, efike naye njengentatheli yethu eyi-social yakho kuyosirekhodela, uma erekhoda akasukurekhoda njengabo, because uzorekhoda kodwa ingesizwe abahlengikazi obaba uSikhosana, osonhlala kahle, uzoyibheka njengosonhlala kahle. Enye izinto ezoyibheka lapho ukuthi bebengakanani abantu abashonile la, mhlawumbe ukuthi and then bebabamayina, bebanjani njani and all that, ebese bheka ukuthi bakithi bangabe kuwukuthi ubaba lona, ziphi iy'ngane zakhe? Ucabanga iy'ngane zakhe ukuthi zisele nobani, you see, because yena it's about the welfare of iy'ngane ey'sele and other aspects bona bayibhekayo uma ngabe befika engozini. So it's not the same. So kanjalo-ke with these guys, ngiphendula lo mbuzo othi bathi lama-synoptic gospels kuyenzeka bebhale into, isitori esisodwa, kodwa bangasibhali ngendlela efanayo. Khona abantwana usuphendulekile lapho. Lana nje omunye sinaye kulaba, sinalo baba kuthiwa uLuke. ULuke akabuki njengoMark. ULuke incwadi yakhe ubhala udokotela, uyezwa indlela abhala ngayo ukuthi the profession of udokotela, it bleeds in his writing. Amen. Hallelujah, bazalwane. Uyabona nje mina mawungibeka in any situation, le nto yokufundisa, it's gonna bleed in every situation. Amen. Wena njengoba uyinesi, wena njengoba uthisha, it bleeds. You see, asiyiboni izinto as they are, but we look at them as we are. Amen. Hallelujah. Amen. So mtshela, don't judge me, judge the profession. Hallelujah. Don't judge me, judge the now ke bazalwane, mase sifika ke kuJohn. uJohn yena uthatha the shape of an eagle. Why an eagle? An eagle is the one that flies and soars higher. Amen. Okusho ukuthi indlela uJohn abuka ngayo, akabuki njengebhula, akabuki also njenge yini le esiyishilo, njengenkosi, akabuki also as all other aspects esiwabalile and all other characters, other figures, but ubuka as an eagle, ihlo lakhe libanzi. Amen. Ubuka from a place of closeness to God. Amen. Makabonga uJesu. Yingakho uLuke ukubheka kwakhe nama esebhala, indlela abhala ngayo uzeveze into esisingakaze savezelwa yona kulamanye ama-synoptic gospel, even not before. Uveza ukuthi ekuqaleni lo Jesu nina nimbiza ngokuthi uwumhlatshelo wayekhona, wayewulizwi, because indlela abuka ngayo, ubuka from an upper place, abheke, akabheki only la, kodwa abheke from ekuqaleni ukuthi before the beginning of time wayekhona. Hallelujah. An eye of an eagle. Jesus. Hallelujah. That indlela abhala ngayo ukhipha imfihlo ezi-deep, ebesezoveza ukuthi and then wayekhona ewulizwi, ewuNkulunkulu wasekuqaleni. Hallelujah. Mani bengaba lenkosi, uzama ukuveza ukuthi ningamenzi njengo one of us, as just a humble servant, umbathe nje inyama, kodwa yena kahle kahle lona yilo wayekhona. Oh, Jesus. Oh, Isikhathi, iy'nkathi azivelanga ngaphandle kwakhe, konke kwavela ngaye. Jesus. Lakadoya kashandelia. Awumalibanga phela, ngashumayela lapha, ngigijima nalo mkhukhu, ngigijima naleli sonto indawo yonke, because there is something about John. UJohn, enye yezinto ayibukayo ngoJesu, akamboni just as a mere servant. Uthi uJohn and then yena phela lo, he is life. Oh, Jesus. And then uye uJohn athi mayebhala ethi he is the true vine. Uye lona uJohn mayebhala uveza the deity and the kindness and the greatness and the glorious godliness of Jesus more than the other writers. Hallelujah. Njalo bakhala ukuthi uJohn uyena ozivazela uJesu nje. njengoNkulunkulu. Oh, hallelujah. Ukuba uJona kangaze ebhale, sasiyoba nenkinga yokumatanisa uJesu with God. Amen. Kwakuzoba lula ukuthi kusigcine ekuthenini he is one of the prophets who once came on earth. But uJohn wafika wasivula amehlo kwenye level. And also bazalwane, uPaul wayezoba nenkinga yokubhala ama-epistles wakhe ukuba uJohn wayengekho ukuveza by this eye of an eagle Amen. ukuthi lo Jesu lo kahle kahle uyena lona ofike nomusa, because uJohn oveza lokho ukuthi uMoses waletha umthetho, but Jesus came to bring grace and truth. Amen. Yeah. Uthi he was full of grace and truth. UJohn ozoveza lokho. Amen. Lokho kwenza ukuthi kube lula for ukufika kaPaul, ukuthi mayefika uPaul esebhala the epistles of grace, esezodila nenkinga yayikhona in the Middle East ngalesa sikhathi yokuthi kwakukhona laba bathi and then eJerusalem bethi ama Gentiles awamukelekile in the kingdom of God, ukuze bamukeleke kwamele besokwe. UPaul kwabalula ngenxa yencwadi kaJohn ukuthi ekwazi ukuveza kubona ukuthi kahleni phela uthe uJohn yena mayekhuluma wathi, "As many as they received him, he gave them power to become the sons of God," because uzokhumbula ukuthi these other synoptic gospels, labanye abarekhodayo, ungaphakami kakhulu, laba abanye abarekhodayo la kuma-synoptic gospel baveza ukuthi bona baveza insindiso ingama-Jews kuphela. They are lying on the focus of law as well. Babheke umthetho, babheke all of that, and then bese bayenza lento ibe vocationally for the Jews. But uJohn uyena oyi-elevate indaba yensindiso nekaJesu, emveza ukuthi kahle kahle uJesu, as many as they receive him, he gave them power. Amen. Akusasi ayisekho limited only to the, because ngithe uJohn mayebheka yena mayebhala ubhala from an elevated position as an eagle who sees the mission and the purpose before time, ukuthi why uJesu efikile, akafikelanga kuphela nje amaJuda kodwa uzele bonke abantu emhlabeni, Amen. that through him man will be saved. Malibonga balenkosi. That was the background, and then njengoba leyo background ibe right kodwa, hallelujah. And then there was a dispute, and then kunamanye ama-epistles, i-dispute yayikhona kwakuyona inkulu, kwakuyi-dispute concerning the Sabbath, usuku lwesabatha. Also enye i-dispute yayi-based on fasting, ukuthi ubani ofastayo, ubani okumele fast, isiphi isikhathi sokufasta and all that. And also yayi-based kwi-legal purity, ukuthi ukuze ube pure kwamele usokwe. That was legal. Nikhona bazalwane? And then so now and then kwakuze kunelokhunja kune-Sanhedrina, and then i-Sanhedrina, i-council ye-Sanhedrina iyona eyayibhekelele i-purity, ukuthi i-purity of the gospel noma i-purity yomthetho iyagcinwa. So kwakuyikhanseli yabapriest, babehlangana ukubheka ukuthi kahle kahle ngabe zonke izinto zisihamba ngokweyimiso zomthetho yini kwi-Old Testament. You see, so babe-elevate kakhulu umthetho, begada, babagadi bomthetho, ukuthi umthetho uya-applya in every church and in everyone who is part of us. Ila khona uPaul afika khona ngelinye ilanga ezokhuluma nabo, ezokhulumela ukuthi kahle kahle ama-Gentiles nawo asavumelekile ukungena embusweni kaNkulunkulu. Amen. Sanhedrin yayichitha yonke loo nto, ithi akwazi, because kahle kahle this is our inheritance. Nikhona bazalwane? Amen. Wathi angiyithi kancane inheritance. Akukhona phela into inheritance, ilento yokuthi inheritance, lento yokuthi ihambisana ne-heritage, amagugu wethu. Amen. You see, babeyibambe ukuthi lawo amagugu wethu, umbuso kaNkulunkulu uyigugu lethu, noNkulunkulu noJesu naye uligugu likabantu bazalwane. Lethu and then uma kukhombisa ukuthi singabakaNkulunkulu thina ngokusokwa owaintroducewa uAbraham, our forefather, that's our heritage. Babeyibambele nto ngezandla zombili, and also i-heritage yabo ababeyibambile beyithathe kuba bu-Abrahama kwakuyi-heritage yokholo. Amen. Babebambe into yokuthi ukhokho wethu into ayenza wakholwa waba righteous. Amen. Akuligugu. So now lalela ke bazalwane, sondela eduze. So now these people ababambanga into wrong, but bahlulwe yi-progression noma i-progressiveness kaNkulunkulu in the revelation kaJesu. Amen. Nikhona bazalwane? Angazi nisangi-understand? Amen. Okay, ake ngibuyele emuva kancane. Sike safunda la ekhaya, sifunda about the progressive revelation of Christ Amen. or the progressive revelation of God, ukuthi uNkulunkulu is the same yesterday, today and forever, but he keeps on revealing himself. Akasinikezanga the whole idea of who he is from the beginning, Amen. but he keeps on revealing himself bit by Please. Yeah. Yingakho in the Old Testament babazi njengoNkulunkulu onolaka, kodwa kwi-New Testament sibona umusa obungavelile wagqaba kakhulu in the Old Testament, because uNkulunkulu uyiveza kancane kancane. Hallelujah. That is a progressive revelation of God. Yingakho uJesu uma efika uJesu and then or ekhuluma nama-Israyeli uthi, "Ngithunyiwe and then to the lost sheep of Israel." And then manje yande kanjani yafika la ekutheni wonke umuntu asangangena, kanti uJesu uthe yena ukufika kwakhe bayiqala nje kugijima lento, wathi, "Ngize to the lost sheep of Israel," not of the world, of Israel. Kanti aba-understand ukuthi uNkulunkulu lana uyayireveala bit by bit. Uthe suka lapho uJesu wathi then kwakunomthimba, wonke umuntu wamenywa emthimbeni. Oh, in fact kwamenya abathile emthimbeni, kodwa labo babemenyiwe emthimbeni abakwazanga uku-honora isimemo. Bathe babengasi-honori isimemo, wase umnikazi womcimbi wakhipha igijimi wathi, "Hambani niyome empambanweni zomgwaqo bese nibiza wonke umuntu oqualifyayo nongaqualifyi ukuthi akeze emthimbeni." Ngikhona bazalwane? The same Jesus othe yena uze to the lost sheep, but sesibuza ethi njengamanje ngoba laba bengize kubo abangamukelanga isimemo ngendlela efanele, hambani noma empambanweni zomgwaqo bese nimema wonke umuntu, either you are a Gentile, you are a Jew, whosoever willing must come. Hallelujah. That's progressive revelation of God. Imfundiso yakhe keeps on getting better and better. Njengoba makhelwane, it keeps on getting better. It keeps on getting Ah, it keeps on getting better. And that's why even nasempilweni yakho it's not gonna remain like this. And then mntakaMalandela, in your life it keeps on getting better and better as you go with God. uNkulunkulu keeps on unpacking and unfolding. Akakuvezeli the whole concept of you from the beginning. Waqala uphansi, kodwa uNkulunkulu keeps on unpacking the box. Oh, hallelujah. Makabonga uJesu, mtshele makamakhelwane ngangiphelele la. He keeps on unpacking the box, keeps on unfolding the box. He keeps on unpacking me in power. Haya kadoya kashathelebiyaba. UJesu wafika as a humble servant, wafana nemvu kubagundi bakhe, and then walenga, wahlatshwa, kodwa mayevuka he rose up with all power. Oh, hallelujah, bazalwane, it keeps on getting better and better. Oh, hallelujah, it keeps on getting bazalwane of this revelation of God. It keeps on getting, akuzuphelela ethuneni. UJesu akaphelelanga ethuneni. On the third day he rose. It keeps on getting better. It keeps on getting, abantwana bakhe bazuphelela lapho. It keeps on getting better. Amen. Hawu, angangangeni lapho ngifuna. Ngibuya khona, akafika uJesu, kodwa bazalwane, ngiyabona ukuthi sengibalekele and then now I have to close here, but I want to do an emphasis before we close on the verse kancane sifundile ukuthi itheni, bazalwane, uJohn, if the Son of Man or if the Son shall make you free, you shall be free indeed. uJesu uma eyicha, because the Son okhuluma ngayo la is Jesus himself. uJesu uma eyichaza in John also, khona la kuJohn, and then something chapter 14 or something, 14 or verse 6, 14 verse 6 if so, uveza uJohn ukuthi uveza uJesu eyisholo yena uJesu ethi, "I am the truth, I am the life, I am the way. Now akekho zakubaba ngaphandle kwami." But engikulande kakhulu yilento ukuthi this Son okhulunywa ngayo namhlanje, ukuthi if the Son of Man sets you free, you shall be free indeed, is the one who says, "I am the truth." Hallelujah. Ah, malibonga igama lenkosi. If the Son sets you free, you shall be free indeed. This has to say ukuthi uma iqiniso linikhulula, niyoba abakhululekile futhi ninjani, bazalwane? Haleluya. Phela masibuyela lapha ekutheni uyichaza wathi akasho ukuthi ngiphethe iqiniso, uthi, "I am the truth." Amen. I am the truth. Okusho ukuthi mawubona mina kuvela iqiniso. Manje malithi iBhayibheli lana, if the Son therefore shall make you free, ye shall be free indeed. Okusho ukuthi uma iqiniso linikhulula, le qiniso liuJesu. Hallelujah. Lesithi it's an absolute truth of God. Uma lifika iqiniso liyanikhulula and niyoba abakhululekile impela. Hallelujah. The knowledge of truth sets you free, Bangazit. The knowledge of truth makes you to be elevated from bondage. The knowledge of truth, ukufika kweqiniso, it enlightens your mind to a new dimension. Iqiniso, when it hits your mind, it illuminates everything that is of darkness. Ebese uphile ekukhanyeni. Amen. Ingakho umuntu osindiswayo ukuthi unakho ukuthi bengingazi, yazi sengivuleka amehlo. Amen. Why? Because the knowledge of truth is a light in our eyes, Amen. in our spiritual mind, in our mind itself, and then we become more unveiled. Amen. Actually, all this time, besaphethe leya veil ekaMose eyacela abantu abayisrayeli bethi mukhavele ubuso bakhe ngoba inkazimulo yakhe iyasikhopha, and then no veil akhava ngayo uMose iyona le ekhava abaningi kuze bemanje. So manje if the Son of Man, if the truth sets you free, and then kube sekuvuleka lo ngwengwesi, and then leya veil esavalwa ngayo uma singayiboni inkazimulo, ivele isuke leyo ngwengwesi bese sidabula sidibana neqiniso elipheleleyo. Sibone ngenyawo sethandaza thina sonke. Hallelujah. The veil is taken away just when you meet the truth. So qhubeka next week. So ivala kahle next week. And then when we meet Jesus, khona lapho lithi iBhayibheli khona niyakulazi iqiniso. Khona bazalwane, awuyebo kunjalo. Niyakulazi iqiniso and iqiniso liyokunikhulula. Abantu babophekile namhlanje is because they don't know the truth. Amen. Because knowledge is everything. It depends ukuthi wazi lento yazi iyona ezokukhulula noma ibopha. Yebo, Nkosi yami. Ingakho lithi iBhayibheli in the Old Testament lithi, "My people, they perish not because balekha imali, but into abayilethayo baletha kini, bazalwane, ulwazi." And ulwazi esilithola kuNkulunkulu luyiqiniso eliphelele. Once sathola lelo qiniso, siyophila ngalo, sime ngalo, sinqobe ngalo. Asinqobi ngoba sinamandla, kodwa sinqoba ngento esiyaziyo. Amen. You don't thrive ngoba unamandla okuthrive. Kodwa utriumpha yi-knowledge onayo yeqiniso. Hallelujah. Ake ngikwenze ube practical, i-analogy practical. Awubi udokotela ngoba nakhu wadeclare ukuthi uzoba udokotela, kodwa kwabisa ukuthi go through a school, ufunde i-knowledge oyithola udokotela, iyona equalify ukuthi ube udokotela nobudla nabandlwana. Amen. The more you study, you graduate, now you become a doctor. It's because of the knowledge. Ah, bazalwane bami, yi-knowledge osuke usuyiphethe Amen. eka-amounta to a level of being a doctor. Amen. Ayikho enye into physical osuke unikezwe yona, like ukuthi unikezwe imali noma unikezwe indlu and everything, noma unganendlu noma unganani noma unganani, akuqualify lokho to a level okumele uyi-acquire nge-knowledge. Amen. I-deliverance noma i-freedom ayizi, but khona umuntu ohlala endlini enhle nonemali enhle nondanjani, kodwa obophekile, because i-deliverance ne-freedom ayizi ngezinto, kodwa iza nge-knowledge that you have acquired that is of the truth of the word. Amen. Into yokungena ezulwini ayizi ngokuthi uzalwe ekhaya elinjani. Amen. Noma ungazalwa ekhaya elicebile, elihle nelidumile, nabazali bakhona abazi umhlaba wonke, kodwa lento yokungena ezulwini izo ngokuthi have you acquired the knowledge of the truth, of which is the word of the Lord? Then bese you are elevated to be free. Amen. Hallelujah. That's me and you. Sakhululwa by the knowledge of Christ. Amen. Now kunezinye izinto okumele ziqaqeke in your life, kodwa azizukuqaqeka until you deepen yourself into the knowledge of the word of the Lord, the truth of God, until uyeke ukukholelwa kwizinto zonke ezikhona more than izwi likaNkulunkulu. Amen. Elevate this in your life. Elevate this in sickness and in healthy. Elevate this Amen. in lack and in sufferings. Elevate this Amen. in pain and in joy. Elevate this. Setshenzelwa yilento kukuhle noma kungekho kuhle, kumnandi noma kungekho mnandi, kodwa uzoyazi kanjani uma ungayifundi? Study it. Read the Bible. Apply this word in every situation obhekana nayo. Khuluma lona izwi. Amen. If uzizwa udlule ebunzimeni, khuluma izwi ukuthi lithini izwi ngabadlule ebunzimeni. Uma uzwa ngathi uyakhathala, khuluma izwi, lithini izwi ngokhathala endleleni. Amen. Unikeza amandla koyethileyo. Amen. Uzwa ukuthi ngigaqa ngamadolo, kodwa uthi, "Nkosi, ngiyabonga ukuthi nginamandla ngawe." Amen. Uzwa ngathi uyahluleka uma ngumbuyana, kodwa ubonga ukuthi, "Nkosi, ngiyabonga ukuthi ngawe ngiyanqoba." Amen. Uzizwa ngathi ukuthi give up, kodwa ubonga amandla ukuthi ngoba amandla ayatholwa ngokuhlala kuwe, ngoba amandla ayatholwa ngokuhlala. Kuwe. Akudingeki ukuthi uye ndawo, ohlala nje kuye, uzondle ngokukholeka. Methembe, methembe, methembe. Mhlalele nje uJesu, kunamandla amasha angenayo. Haleluya. And then kunezinto ezinye namhlanje engizaziyo through the scriptures, ukube ngazazi kudala, and then my life maybe will have been better than where it is now. Why? Because i-knowledge yezwi iyamphakamisa umuntu. Hawu, makabonga uJesu. Kuya ngokuthi how much of the amount of the word you have swallowed and believed. Amen. Ingakho lithi iBhayibheli, and then ningabe abanilalelayo kuphela, kodwa niphinde nilenze, Amen. because that's where the power is. Listen and do the word. Live the word until you become the practical product of the word. Amen. Izwi, it's in a business of producing exactly what it is. Amen. Izwi, bantu abami, lisemsebenzini. Wokuproduce exactly lento eniyilona. Oh, hallelujah. Ingakho lithi iBhayibheli alibuyele emuva linjani, bazalwane? Lingabani. Lingawenzanga umsebenzi. Izwi malike laphuma, it's in a mission to bring back the product that is exactly like it. Hawu, makabonga uJesu. Let's pray, all of us. Funa sikhulekele ukuthi, Inkosi, ngifuna ukuhlala eqinisweni lakho. I want to pursue your truth. I want to pursue your word. I want to elevate your word in my life, in everything, in every situation. Izwi lakho malengamele impilo yami. Ingqondo yami mayibuswe izwi lakho. Inhliziyo yami mayibuswe zethembiso zakho. Amen. Ngiyazi ukuthi akubukeke kukuhle manje, kodwa yonke into yami mayibuswe ukuthi yena utheni. Amen. Open your mouth, let's pray, all of us. Heavenly Father, in the name of Jesus, we pray.